Junta, building better Africa. Amalawi izi mukuona apa ndi mdiviri wa anthu umene ukutsatira president wa chipani cha DPP tulitu APM mkulu ameneyu mmene amafika wa Goliati kumene iyeyu analembetsera kuti adzavote monga pokhala kumudzi kwawo. Mdiviritu wa anthu unayamba kumutsatira zinakhala ngati wasokoneza mwambo onse wa mavoti ndi konvoyo yake anthu amayithamangiratu mucha monga achitira munthu wamkulu akafika pamalo. Mukudziwa inu mkuluyu ambiri amakhala kukamba za iye, ena omunyoza, ena omuyamikira, komabe ochuluka mwa iwo ndi omuyamikira mkulu ameneyi. Apa ndifuna muonere mmene anayendera napanga mwambo onse mpaka na ukavota ndi ukafika poti wakalankhula speech yake ndatola nkhani. Analankhula ndithu zambiri kumeneko monga mudziwa timu yowina siponda, awo ndiwo ena mwa mawu omwe anatuluka pamalopa. Khalani pomwepo pamene ine Club Junta ndikubweretserani zonse zokuzana ndi mavoti mtsiku la lero. Pangani subscribe, share and comment kuti zambiri zisamakuphonyeni. Wayikonda bafunika njire bafunika njire ukhale mbali. Yeah. Yeah. Yes. Itana. Beji. Page 817. Line number 4. Box number 3 from bottom. Okay. Now it's Peter Mtarika. Yeah. Page 8 of 17. Yeah. Yes. Line number 1. Yes. Box 2 from bottom. Okay. Zambobo. Then we may proceed. Sunta kupina. Sorry. Sunta afuna kugenshira osoma mugwaza. Sorry bim. We may proceed, sir. Yeah. Here is breakfast. Thank you. So this is ballot selection. Yeah. So going down the faces, those who are bali awa amene akutisana mtsogoleri wa dziko pamenepo mukachonde wamuona kuti ayiperenguleta kwawo
wa chipani cha DPP komanso Ase Jeff. Pangono eh? Anti, mutipasa mpata ndithu kuti tijambule chithunzi chabwino pepani. Are you done? Yeah. Jeff, waru vambiri. Awo atusunka pamono bwana kuti akupase mpata. We want a clean one. Jeff, all what? Take your time. Oh, you can put it again. Yes. What are these? No, you just need the 40 again. Let's 40 again. Yeah. Sunda bangono, sunda mada bangono. Sunda bangono. Sunda. Sunda bangono, madam. No, just put it out. Madam, move away. Ah. Haris. Así. Unali nditu amene akuyisana pa ulendo wa president angapo nditu amene nditu apotera maboma osiyanasiyana nawo analija kumasamba jaji amonyera ripoti yawo ndipo atupere kuti nawo anali kumachinga amene aponyera ripoti yawo
komanso Joyce Banda anali ku Zomwe kumene akunyera voti yawo, Michael Usi anali ku Atlanta kumene akunyera voti yawo. Pano Profesa Anapita ali ku kwa Goliati kufuma limene la cholo limene litu akukonyera nditu voti yawo. Kosa chedwa tikhale tikuyankhula ndi Profesa Anapita tingoyankhula nawo mwachidule kuti mwina anthu ankupanga appreciate kuti zinthuzo zayenda motani, kaponyedwe ka voti kaenda motani. Tikhale ndithu tikuyankhula nawo kosa chedwa pang'ono. Ndio nilikuwa nikili space magamba ndithu kuti That's it. Look, thank you. Wait. You can use this way. Party specific. Oh, okay. Hey, I'll find the news for Zodiac. Where? President wa kuponya voti yanu abantu ba Goliati. Mwina tikutenga wanji kapena zimene mufuna munawaonetsa Malawi mpaka pakufunikira kuponya voti. Asatia ngwala mukudi zikono nsinke mumadalina kampeni ziko ngala vuto ndiye vuto ndio kufunika kwambiri kuti zikono ziliva sokolo mafuta matakana kwa zaka 5 kulikapela tikatuwatesa. Pali kufunika kotani kuti Malawi asagwe mphai atuluke mnyumba zawo ndi kupita kukaponya voti? I think Malawi wants kuona zimene zakitika zaka 5 zapitanzi akuchenjera kwambiri njala mafuta akasiyana akuziwa kwambiri aona zonse akuziwa kuti zimene zithe Mungu anafuna kuti zithe kushuka kuliwo akabode kuti kapena pakhale boma la Sopano kapena kuti boma la Sopano Your Excellency, you've just cast your vote. Bringing a new government, and maybe a new government will try its best to correct some of the problems. And when you have a situation like this where in 5 years a government has not been what will happen with that group, and so on and so forth. That's why we have elections every 5 years. Now, voting is a right, and we have seen people coming in their large numbers to vote. But maybe there could be some who have not yet made up their mind to go and vote. What would you tell them? Well, to tell them that it's very, very important that they should go and vote. I think it's a responsibility of every Malawian in our democracy to exercise the right to vote, the right to decide how this country is going to go in future. If you don't vote, then you are losing, throwing away that right to decide how this country is going to be managed in future. So I urge everyone to vote. What's your general impression of the election process today? General impression of the election processes today, from the start to where you casted your first ballot? Well, I haven't been to many places, but I'm told there's a good turnout. I'm told there are a few places where they've found some funny things. I think some ballot papers. I think Chilomoni, somewhere, a place called Malembo, in Longwe, and a few others.
a few irregularities, but the impression I'm getting is that this is going really well, better than we expected. I think it's going well. I think everyone is behaving responsibly, both the government and the opposition. We all wish this country well. So I think everyone is exercising responsibility and restraint. And I think it's going to be that way. As we wait for results, your message to Malawians? My message? Yes. My message is we will wait for the results, and then after that we will take Malawi forward. Thank you so much. That's Professor Anapita, former president of Malawi.
Mabanja bwerere. Bwana ndio maana anata bwerere kana njala hamuna mtawa. Mabanja bwerere hamuna mtawa. Hakuna njala. Mai mabanja. Open the fire, man. Club Junta, building better Africa.